gakorwa nepaketi gochinka, ekero abang'ina mbachie gotoita ase chinyomba ase okobora buna, Chingaki mwagenda bosongo, ninki mwanyara koba mogotoretera korwa agwo ase mwagenda ase eduka eyio ya Uru, korende Korwa ase orogongo rwa Gusii, ere anyare koba gakwenyorera chingaki chingong'u, chingaki esike ya mobere enkwe, erinde eburukane ime korende ase atagoka ng'a tatereti buya. Buna engero buna eyio tegotesiwa ase rituko ria reero, egekogera rituko eri abanto abange nigo banyare koba bakogwa ase eduka iga ya Kenya Uru, Na abange nigo bamoregete chisimi korwa bakonya koboria ekerambauti buna ekerambauti otagwancha otabore keri gose nanyare koba gagotoserera obosie, egere kera omonto anyare koba gakorwana epaketi gochinka, egere abang'ina mbachie gotoita ase chinyomba ase okobora buna, Chingaki mwagenda bosongo, ninki mwanyara koba mogotoretera korwa agwo ase mwagenda ase eduka eyio ya Uru, korende ntore nogosemeria buna ekerambauti, ebirero ebi mbinyare koba bikoigwekana gochia ase omosike keri, egere anyare koba gakobasera motararwa ase chinsemo echi iga. Na ekerambauti kiagokera eng'ana eye, na kweruka ekorimera gochia amariba gochia chinsemo chia Keumbu. Naye tatebi tata. Ekerambauti kobua ase omochie o Kisii ime ya Bosongo Town, kianyare koba gekoegosa gotumia kumbe Black Friday. Erio omoiberania are konya gotebia omong'ina gechene ng'a minyoka, minyoka, korende omong'ina ase anyarete koba gakoria eira na goteba ng'a nachiere enda goika ake aike ase Ouru Superstore. Rende nabo omoerio oyo ganyare koba gagoika ororo, ase abanto abange banyare koba bagoika ororo, nabo gese banyare koba bagokora shopping enene na timu Egese FM yakoragwa na James Kijana omoiberania na James Nyakundi naboigo nomong'ina Petronila Getena. Rende nabo ekero botuko bw'ororo aa nokianyora ng'a Oyomanyekanete buna embarambamba, oyio ore omoteri korerekana korwa ase orogongo rwa Gusii, ere anyare koba gakwenyorera chingaki chingong'u, chingaki esike ya mobere enkwe, erinde eburukane ime korende ase atagoka ng'a tatereti buya. Nonya nabo ase abanto banyare koba bagoteba ng'a igo barenge nobwoba, abande bagotama gochia magega ng'a nsa chinde abasagane nabare abatache amariko, erio atare gochia moino. Korwa chinsemo echi iga chia Uhuru Superstore ase abanto banyare koba bakoboria keni ng'a rigori eri ria Black Friday ritachenjia, rigende rigoka tokore esuguku ekegena ekerambauti ki'egesa gekoirwa nebituma. Lakini ekerambauti nkwebe egento ekemo otari James Nyakundi korende Lawrence Nyakundi ekerambauti naye tata totebingwe. Abwo abwo nigo nagenda goika aaria ase omochie omosongo, nemeganda, nemeganda, amagoro onsi nigo aroche aase eduka ya oruso basotoose rituko rimwamu. Aiga nigo nachia gotenga, nanyora abanto bakourumeka, abande bagwetweka, abande bagokopa ebinto korwa ase eduka amo abwo. Kobora boria eke iga natebiwe ng'a ooro nigo airaneire rigori ria inse inse, erio kera omonto anyare konyora egento akobeka monwa. Buna onanyore abanto bagochereka buna embarambamba, naboigo nababosagero, naende oyonde narenge ororo korende timanyeti ase sagero agenda gose ekero kende nigo aragere aigotire. Abukumagamaga nigo nanyoragete noarenge nyakundi nigo na Abu nyuma y'okorigisagero noatuboka rimo rioka kumbe noare Chana noarenge Babu noarenge Nekero korigereria abanto nigo bamoregete etuka eye ya Urusubasito, naende egekworokia ng'a nigo bamwanchete mono kianda gia ikomi. Aiga nigo babeire bakorusia ebinto aroro egekogera nigo akorekana nigo abwate enkoro endabu. Kera amautuko magamaga nonanyore abana bande bagotera ogotera kw'omonguru, abwo abwo noe mbarabwo bayache gokora emekono gete notari komong'usa buna ekoko. Nyakuri noarenge korwa magega nere omong'ina gete nomotebi, Inche nyoko kera keri. Omonto onde noachiche nere ekero anyora abanto bagocha.